Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun ke 12. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang anang ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Kita saru, kita deka didengah bala antu buyu. Kita tepawah, kita deka nyadika genselan bala antu angah. Nyau begetar tiang ruai rumah panjai tinting tebiang. Asai ke digusek orang ari baru rumah enggau penapat. Nyau begau meh sida sekayu serumah. Sida ke indu nyau beterauh nyabak sambil ke beberap enggau pangan diri bai ati kelalu rawan. Pia mega bala anak mit nyau bela kela-kela sereta beterengik munyi sabak sida baka ke udah nemu reti nama utai ti benung nyadi. Apin ambis pengerawan ati sida iya enggau pengelenyau bangkai Niang Guma. Datai ga nyeruga utai ti balat nyelai ngenyadi-nyadi nya. Tak enda nemu ngetu meh rumah panjai sida iya diregau bala sebayan ti enda ulih dipeda ngena mata kasar. Taja pen piam semina diterang ngena api kelita tang senera ti dipeda Inah Malang tadi benung deh degi petua ba tengah ruai rumah panjai sida. Tinggi chukup peninggi. Nyau deka sebela enggau perabung rumah enti disema ke enggau leka jaku. Jari iya enda ngetu ngusek ti rumah. Indai Malang nemu semina iya aja ulih meda senera nya. Sida ke lelaki udah besintak ke duku taja pun enda nemu nama utai ti benung nyeruga sida maya nya. Bisi sekeda beunsutka penemu dikena ninding bulu diri. Ke ketap dalam ati laban sida taja penduku udah dalam genggam jari tambah mega tubuh sida ke lelaki enda mayuh. Tau ditiap ngena tunjuk jari sema jaku. Barai meh kitai tu ibu indai malang bangkai laki aku nadai ga temu penunga, ko serita merap tubuh indai malang sambil ke nyabak sesedan. Nyau beterenjui meh ai mata iya ngemasahka kuyu. Tubuh iya berasai begetar. Enda memukai perut iya tak ngenyit muat. Nyau ngelingi punggung pemedis ke diasai serita. Enti nitihka tela udah genap bulan alai serita ngadaka anak iya. Nyau panjai sintak seput serita ngenatka pemedis. Iya semina diau diri enggai nambahka agi pengesal ati sida serumah. Nyau peluh terusul meh tudah iya ngenatka pemedis diri empu. Besampi aja kitai endo ngichaka Petara nyengukka mua. Anang kelalu mayuh runding. Nuan nya benung ribat. Nangi ngemediska diri nuan empu lagi, pia ku Indai Malang nguji ngaum serita sambil ke murus belakang siku nya. Berasai sinu anak ati iya meda gaya pendiau serita maya nya. Udah ga tudah ditinggalka laki lesi. Bangkai laki ga nyau nadai ditemu kini penunga. Enda nyaleh baka rari kulu tama bubu, rari kili tama ensega. Anak mata Indai Malang semampai nyeling ngagai senera ti benung ngusek ting rumah enggau naka iya penega iya. Enti nitihka pemedis ati Indai Malang, singin asai ati iya nerujamka mata ruku ba tubuh senera nya. Tang nama daya iya, iya semina siku indu ti udah ngalih umur. Jauh agi ngembuan penemu baka enggi orang bukai. Pengering mega nadai enti bisi nama-nama nyadi maya nya. Sigi ngambu diri orang ti keterubah parai meh tudah iya. Legi asai dik sebayan. Nyu enda ngetu dik ngeregau kami serumah. Pia ku Indai Malam bejaku dalam ati. Nya melidih asai ati iya meda utai ngenyadi-nyadi nya ngeregau sida iya serumah panjai. Enda berasai, Indai Malang pan lalu gelegensai angkat ninga ke serita ti tebelenga meda iya angkat enggau ngenyit. Panjai singkang kaki nuju bilik. Datai ba bilik semina betengau ke lampu pichit dia deh Indai Malang lalu nyapai duku ilang pesaka ke dipeturun ke niang apai iya ngagai seduai iya melaki bini. Disintak ke iya duku enggau ati ti bala ngeransai. Iya pun lalu beguai pansut ke ruai. Nyau tebamba sida serumah lebuh tepeda ke indai Malang benung bepegai ke duku lalu nyingkang nuju tengan ruai. Nyau tebantai pemedis ati ba mua iya. Berupai mangah mua indai Malang maya nya. Sida serumah jauh ke deka betanya nama utai ti deka digaga iya enggau duku ilang ke ba jari. Engkeretik mimit pen sida serumah enda berani. Semina mata aja ke pepeli ngapa meda penyelai ulih indai Malang maya nya. Datai ba tengan ruai, indai Malang merening senera ti mengkang ngusek tiang rumah enggau perening mata ti chukup tajam. Bai ati ti udah balat melidih ngenang rumah panjai sida ti enda ngetu ditinggang pemarai sereta diregau bala sebayan. Dia deh indai Maling merani kediri mansang ke mua senera nya. Enda nganti lama indai Maling pun lalu miau ke duku ilang pesaka iya ba senentang tubuh senera nya tadi. Lebuh duku ilang pesaka mansa senera nya, dia deh senera nya lalu ngelesapka diri ditelan sebun malam pegi. Apin lama udah nya, rumah panjai sida iya pen lalu ngetu digusak. Ati sida majak tebamba lebuh tepeda ke duku ilang pesaka ba genggam jari indai Malang nyau beperenching. Chukup perenching baka tekang mau enti dipeda ari jauh. Tepantup pemedis ati indai Malang pengudah senera nya ngelesap kediri. Iya pun lalu begadai nyingkang nuju ruai niang Guma. Nyau enggai badu-badu indai Malang betanya dalam ati diri kini ke penunga pengelenyau bangkai niang Guma ti udah dengkah dalam sapat. Seraya ke nyingkang, seraya nya mega runding iya enda ngetu betatika semua utai ti udah nyadi pengudah pemarai niang Ibu Senia. Semua utai ti nyadi baka ke bejurut ninggang sida serumah. Ditambah enggau penyelai pemarai niang Ibu Senia, niang Lajang enggau niang Guma ti enda temu nama kebuah. Ba runding indai Malang, semua utai ti nyadi sigi mesti bisi kebuah. Pedis aku. Tulung, ka beranak aku tu, ku serita nyerauh. Ninga serita ti nyerauh madahka diri deka beranak. Singkang kaki indai Malang pan lalu diperumbanka iya. Sida serumah enda engkeretik siku. Lebuh indai Malang mansa mua sida. Sida ulih melaba tentu bisi utai ti dibiauka iya ngena duku ilang ba tengan ruai nya tadi. Pengalit ati sida makin betambah lebuh tepeda ke duku ilang nya nyau beperenching dalam pemetang. Indai Malang lalu ngenudukka diri ngerimbai sida ke indu ti bukai. Iya lalu ngulurka jari nyaup sida ke indu ti bela dia. Pia mega serita. Nyau pejam jelek mata iya ngenatka pemedis. Seput asai ke pedis deka disintak. Ngumbai diri parai meh tudah serita maya nya. Pedis amat aku tulung aku, ku serita nyerauh baru. Baka ke enda dapat agi iya deka nyintak ke seput. Serita ngasai ke tubuh iya lemi selemi. Mata berasai makin berat. Ari jauh iya meda tukuh tubuh laki ti chukup dikesayau benung ngepai ke jari sambil tuchum manis ngagai iya. Beketepak ai mata serita labuh naya meda senera laki iya guma taja pa iya nemu siku nya udah nadai agi dalam dunya. Utai dipeda serita nyau rapas-rapas enda berasai serita pun lalu enda nemu utai agi. Endo. Endo lapa nuan endo. Pia ku Indai Malang nempik-nempik kuyu serita sambil ngusak tubuh siku nya lebuh iya meda serita nyau baka ke deka ngapuska seput. Anak iya agi mengkang dalam perut lalu apin diadaka iya. Nyau kesau meh ati sida serumah meda penyelai gaya pendiau serita maya nya. Bendar sida serumah nguji ke ngidup tudah serita maya nya. Nyau bambih chara enggau daya meh dikena bala sida. Ari sida ke biak nyentuk ke sida ke tuai, ari sida ke indu nyentuk ke sida ke lelaki nadai enda nguji ngidup ke seput tudah serita. Apin lama. Nyau didinga, rerauh sida ke indu nyabak mantai ke penyinu ati ke pemidang serita enggau anak ke dalam perut iya nya. Mimit pen sida enda ngadang serita tau lesi pia aja lebuh deka ngadaka anak seduai iya niang guma ke dunya. Bangkai serita pen lalu dibai tama ke bilik iya empu. Sida ke indu ti betuai ke indai Malang lalu meri bangkai serita mandi. Nyau sesikuk sida ke indu ti ngintu bangkai serita. Ati chukup sinu meda sida menyanak nyau lengis ngejang ke dunya. Kelebih agi, anak ti meruan nguan tangkai kamai serita. Eh deh, kasih meh seduai uchu endu. Nama meh kita menyanak nyau betitih pulai ke Batang Mandai. Kasih uchu ti apin meda dunya dibai lesi sama. Pia ko munyi leka sabak indai Malang. Pia mega sida indu ke bukai bela beterenjui ai mata mantai ke leka sabak diri. Dalam pejalai mulai kediri ke rumah panjai. Makin lama bejalai, makin nyelai jalai ti ditujah sida tuai rumah ujih sebuat. Makin jauh nyingkang, makin tebal sebun ti dirembang sida. Semetik ke dipeda jalai ti semina betengauka ke bait. Dalam ati sida, iya udah ulih melaba jalai ti benung ditujah sida sebuat endang udah salah. Tang sida enda bemunyi. Manang, peda nuan. Salah jalai kitai tu. Parai kitai tu legi, ku Tuan Rumah Ujih merak manang Jungan. Nyau bebulu ati iya meda ulah manang nya ti baka nadai pengasai nama-nama. Mua iya semampai baka tadi tetap chiru. Kitai udah salah singkang. Nadai jalai agi deka nikal ke belakang. Ka pen enda, teruska aja meh pejalai kitai sebuat. Ba ditu, kitai enda tau ngetu ngapa sebarang alai. Nangika belama iya enda tetemuka jalai pulai. Pia ku Manang Jungan nangkan sida sebuat. Sida iya semina mendingka aja tiap rintai leka jaku tangkan ari Manang Jungan nya tadi. Siku pen nadai ati deka nimbal jauh agi deka engkeretik. Dalam ati diri semina besampi ke pengelikun sida sebuat. Didinga. Nyau panjai ke suah seput tu rumah ujih. Nyau enggai agi iya merening ke anak mata manah jungan nangi ke diri lenyau sabar. Sida sebuat pen nguing ke singkang nitih ke manah jungan ari belakang. Nyau bentuna udi sida sebuat semuti kena betambak singkang ngerembang pemetang malam. Kelebih agi ajai, semuti ke enda empikap ba tubuh jawing iya ti nyingkang. Pemuas ke bejalai dia deh, sida sebuat baka bisi tepeda ke aya-aya sapi. Tuai rumah ujih lalu ngemai sida iya bejalai nuju aya sapi nya. Makin semak enggau aya sapi nya, Nyau panjai tuchum tu rumah ujih maya tepeda ke bisi sebuah rumah panjai. Tiang rumah naka iya pemesai sereta tinggi. Aya sapi tadi datai ari rumah panjai nya. Chukup terang bebendang api ba rumah panjai orang nya. Manah jungan deka nagang sida sebuat nangi ke sida niki ke rumah panjai nya. Laban iya nemu sapa bagi ti bempu ke rumah panjai. Iya semina nambit mulut nangi ketua rumah ujih sekali agi merik iya enggau leka jaku ti renjan. Pia mega Malang seduai Jawing. Seduai iya semina merening mua manah jungan enggau penuh tanda tanya. Seduai iya mega enda berani nagang entu rumah ujih kelebih agi Malang laban iya nemu apai iya nya sigi orang ti lengkau penemu. Nadai ulih dibantah sereta diselepak mimit penemu iya. Aram niki kitai sebuat. Nasib enggau bisi rumah panjai ba ditu. Ulih kitai sebuat numpang ngenduh semalam. Pegila kitai begiga ke jalai pulai ke rumah panjai kitai. Aram, ku tu rumah ujih ngansak bala iya niki enggau nadai penangi dalam ati. Sida ke bukai enda berani ngeretik tak semina diau diri aja beperening pangan diri. Tak berat asai ati deka niki ke rumah panjai nya. Ati sida berasai enda nyamai bulu pegu lalu ngenyit begeremai. Sida ulih melaba bisi utai ti deka enda manah benung nganti sida ba mua. Lebuh datai ba pala tangga, tuai rumah ujih lalu nguji ngangau. Ui, nyadi rumah kita tu kangau enda besaut tang sengian. Enda puas ati, tuai rumah ujih ngangau baru. Tang agi meruan baka tadi nadai sesapa bisi nyaut kangau iya nya. Enda bebebeh tuai rumah ujih lalu niki nyingkang tama ke rumah. Sida ke bukai nyengkaum Malang empu semina beratika aja ulih apai iya ti udah dedegi ba mua pintu. Nama agi tak nadai mensia lelalu ruai aja ke tampak bebendang. Tang siku mensia pen nadai ayan ba ruai, pia ku tuai rumah ujih berandau nengali. Baru sesingkang tu rumah ujih deka nurun ke tanah baru napat ke bala iya. Dia deh enda bukai-bukai tu rumah ujih ngasai ke bisi orang nempap tandan bau iya ari belakang. Nyau gelesek bulu pegu tuan rumah ujih. Belubah iya musin ke tubuh diri. Enggau ati ti keketap deka meda sapa bagi sida ke nempap tanan bau iya nya ari belakang. Kira ke dilengka ka aku naka tu dulu video kitai ke serak tu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku agi keru baka pekau selur rebung baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai nya aja ari aku ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam. Bye bye.